E historia di Hesus, Kapítulo un, E nansementu di Hesus. Den e pueblito chikitu di Nazaret, ku tabata keda entre e serunan di Galilea, e kas di José i Maria tabata ta. Kendenan tabata konosí despues komo e mayornan terenal di Hesus. Awor José tabata ta di e liniahe òf famia di David. I p'esei, ora ku e dekreto a wòrdu mandá na e hendenan pa nan paga belasting, e mester a bai Bètlehèm, e stat di David, pa su nòmber wòrdu inskribí. Esaki tabata un biahe hopi pisá, dor di e manera kon e hendenan tabata biaha di e tempunan ei. Maria, ku a bai huntu ku su esposo, tabata hopi kansá miéntras ku e tabata subi e seru riba kua Bètlehèm tabata keda. Kuantu e tabata anhelá pa un lugá kómodo den kua e por a sosegá. Pero e kamindanan di hospedá ya kaba tabata yen. E rikunan i e orguyosonan tabata wòrdu bon tratá i kuidá, miéntras ku e biaheronan humildenan aki mester a haña nan ta sosegá den un lugá kaminda e bakanan i karnénan tabata wòrdu wardá. José i Maria tabata poseé poko di e mundu su rikesanan, pero nan tabata tin e amor di Dios, i esaki tabata hasi nan riku den alegria i pas. Nan tabata yunan di e Rei selestial, ku tabata ta na punto di bai duna nan un onor maravioso. Angelnan tabata protehando nan, miéntras ku nan tabata riba nan biahe. I ora ku e anochi a yega i nan a bai sosegá, nan no a wòrdu lagá nan so. E angelnan tabata te ainda huntu ku nan. Ei, den e stal humilde, Hesus, e Salbador, a nanse i a wòrdu poné den un pesebre. Den e wig brutu ei, e Yu di e Altísimo tabata drumí. Esun, kende su presensia tabata yena e kortenan di shelu ku gloria. Promé ku el a bini na mundu, Hesus tabata ta e komandante di e ehérsitonan selestial. Esnan di mas briante i mas elevá di e yu hòmbernan di mainta tabata kanta tokante di su gloria na e kreashon. Nan tabata tapa nan karanan dilanti di dje segun ku e tabata sintá riba su trono. Nan tabata tira nan koronanan abou dilanti su pianan i tabata kanta di su triunfonan segun ku nan tabata kontemplá su grandesa. Tòg, e ser glorioso aki tabata stima e pober pekadó i a tuma riba su mes e forma di un sirbidó pa e por a sufri i muri pa nos. Hesus por a keda na banda di su Tata, bistí ku e korona real i e mantel real. Pero pa nos kousa el a skohe pa enkambiá e rikesanan di shelu pa e pobresa di tera. El a skohe pa bandoná su puesto di outoridat elevá i pa bandoná e angelnan ku tabata stim'é. E adorashon di e hueste selestial el a skohe pa enkambiá pa e chèrchi i e abusu di hendenan malbado. For di amor pa nos, el a aseptá un bida trabahoso, yen di difikultat i un morto bèrgonsoso. Tur esakinan Cristo a hasi pa mustra nos cuantu Dios ta stima nos. El a biba riba tera pa mustra nos con nos por honra Dios dor di obedencia na su boluntad. El a hasi esaki pa asina dor di sigui su ehempel nos por biba huntu cune den su cas celestial finalmente. E saserdotenan i gobernantenan entre e hudiunan no tabata kla prepará pa risibí Hesus. Nan tabata sa ku e Salbador tabata serka di bini, pero nan tabata spera p'e tabata ta un gran rei poderoso ku lo hasi nan riku i poderoso. Nan tabata muchu orguyoso pa por pensa ku un pober yu chikitu i débil por tabata ta e Mesías. P'esei ora ku Kristu a nanse, Dios no a revelá esaki na nan. El a manda e bon notisia na algun kriadónan di karné ku tabata kuidando nan karnénan riba e serunan ku tabata keda serka di Bètlehèm. Esakinan tabata hòmbernan bon, i segun ku nan tabata warda nan karnénan den e oranan di anochi, nan tabata papia ku otro tokante di e Salbador ku a wòrdu primintí. I nan tabata resa asina sinseramente pa su binida. pa Dios por manda mensaheronan briante for di Dios mes su trono di lus pa siña nan. I diripiente un angel di Señor a presentá nan dilanti, i e gloria di Señor tabata resplandesé tur rònt di dje, i nan a spanta mashá. I el a bisa, Pasobra awe den e stat di David a nanse pa boso un Salbador, kende ta Kristu, e Señor. I esaki lo ta e siñal pa boso, Boso lo haña un beibi lorá den paña i drumí den un pesebre. I diripiente a paresé huntu ku e angel un multitut di e ehérsito selestial, dunando alabansa na Dios i bisando, Gloria na Dios den alturanan, i na tera pas meimei di hende ku ta agrad'é. I a sosodé ku ora e angelnan a laga nan i a bai shelu, e wardadónan a kuminsá bisa otro, Laga nos ban Bètlehèm awor i mira e kos aki ku a sosodé i ku Señor a partisipá na nos. I nan a bai purá i a haña Maria i José i e beibi ku tabata drumí den pesebre. I ora nan a mira esaki, nan a partisipá loke a wòrdu bisá na nan tokante di e yu aki. I tur ku a tende esaki a keda strañá di e kosnan ku e wardadónan a konta nan. Ma Maria a warda tur e kosnan aki i a keda pensa riba nan den su kurason. Lukas dos, versíkulo nuebe te diesnuebe.